Isai bung 37. Kumpipan Isai ngaihdan a dong. Huan hichi ahong hi a, kumpipa Hezekia in huai a zakin a puansilhte a bot kek a, saiip puan a silh a, Toupa in ah a lut ta hi. A inkuanpihte tunga heutu a om Eliakim leh laigelhmi Sebna leh siampu upate saiip puan silhin Amoz tapa zawlnei Isai kiangah a sawl hi. Amau a kiangah Hezekia in hichiin a chi: Tuni mangbatna leh muhsitna ni ahi, naupangte lah a pian hun uh ahi ta a, amau piangsak dingin hatna lah a om nawn kei. Rabsakeh a pu Assuria kumpipan Pathian hing gense dinga a sawl thugente Toupa na Pathian in a bilin a za lai ahi kha ding. Huchiin a thugen Toupa na Pathian in a bil a a zakte ah hon sal ding hi. Huaiziakin a khosuak sunte adingin na thumna lanin a chi hi. Huchiin kumpipa Hezekia sikhate Isai kiangah a hongpai uhi. Isai in a kiang uah, Na pu kiang uah hichiin na chi ding uh: Toupan hichiin a chi: Na thuzak Assuria kumpipa sikhaten a hon gensiatnate uh kihtaken, ngaiin, a sungah kha banghiam a ka omsak dinga, huchiin thuthang a za dinga, amah gam ah a kik nawn mai ding. Huchiin amah gam ngei ah namsau a puksakin ka omsak ding, a chi, chiin a chi hi. Assuriaten vauna dang a khak nawn uh. Huchiin Rabsakeh a kik nawn a, Assuria kumpipa in Libna a douna akipan a paikhe ta chih a thei khin ta hi. Assuria kumpipa Sennacherib in Tirhak, Ethiopia kumpipa tungthu nang hon sim dingin a pawt ta, chiin mi gen a za hi. Huchiin huai a zak takin Hezekia kiangah palaite a sawl a, huchiin Judate kumpipa Hezekia kiangah na chi ding uh ahi: Na muan Pathian in Jerusalem khua Assuria kumpipa khut ah piak ahi kei ding, chiin hon khem kei hen. Ngaiin, Assuria kumpipaten gam tengteng hihse vekin a tung ua, a thilhihte uh na bilin na za hi. Huchiin nang penpen humbitin na om tuam ding hiam? Namte pathiante, Gozan, Haran, Reseph, Eden ta Telassar a omte, ka pipute sukmante a humbit ngei ngei ua hia? Hamath kumpipate, Ivah kumpipate koia om ahita ua? Chiin a chi hi. Hezekia in palaite khut akipanin lai a mu a, a sim a, huchiin Toupa in ah Hezekia a va lut a, Toupa ma ah a phah ta hi. Toupa kiangah Hezekia a thum ahi: Sepaihte Toupa, Israel Pathian aw, cherubte tunga tupa, nang kia leitung luah gam tengteng Pathian na hi, nangman leitung leh van na bawl hi. Toupa aw, na bil doh inla, ngai dih ve. Toupa aw, na mit hak inla, en dih ve. Pathian hing gense dinga mite sawlpa Sennacherib thu tengteng ngaiin. Toupa, Assuria kumpipate nam tengteng leh gam uh a hihse ngei ua, a pathian ngei ua, a pathiante uh leng mei ah a pai uhi. Huaite zaw pathian ahi kei him ua, mihing khut a bawl sing leh suang ahi zaw uh. Huaiziakin a hihmang uhi. Huaiziakin Toupa ka Pathian uh aw, nang kia Toupa na hi chih leitung luah gam tengtengin a theihna ding un amah akipanin hon humbit in, chiin. Kumpipa kianga Isai thugen. Huailaiin Amoz tapa Isai in Hezekia kiangah mi a sawl a, hichiin a chi: Toupa Israel Pathian in hichiin a chi: Assuria kumpipa Sennacherib siatna ding nangawn a ka kianga na thum ziakin hiai a tungtang thu Toupan a gen ahi: Nungak siangthou Zion tanu in a hon musit a, hon nuihsan hi. Jerusalem tanu in a lu hon sinkhum hi. Kua ahi mai a na min siatsak a, na gensiat kua tungah ahia na aw na puam sak a, na mit na sansak Israelte mi siangthou tungah ahi kei maw? Na sikhate zangin Toupa min na siasak a, ka kangtalai tampi toh tangsang sanna Lebanon gamkil ah ka hong tungtou ta hi. A sidar sing sang takte leh a meilah sing hoihte ka phuk ding. A mun sang pen lei hoihna gammang ah ka lut ding. Tui leh ka let a, tui ka dawn zel a, ka khepek nuaiin Aigupta lui tengteng ka kangsak vek ding, a chi, na chi hi. Ken nidang lai apanin huai ka hih ahi, tuma lam akipan a ka suktuah ahi chih na za kei ahia? Khua kulh neite in chimkawm bang lel a hihsepa na hih theihna dingin tuin ka tungsak hi. Huaiziakin a sunga omte a hat lou kei ua, a lau ua, a zahlak uhi. Lou buk loupa bang lel, leh loupa hing bang lel, intung loupa hing bang lel, intung loupa bang leh lou buh hoih mah bang lel ahi uhi. Ken bel ka tut, na pawt, na lut leh ka tunga na hehdan ka thei hi. Ka tunga na heh ziak leh na uangpau ka bil a hong lut tou tak ziakin ka nak bulh nang nak ah ka bulh ding a, ka sik kaihna leng na muk ah ka bulh ding. Na hong paina lampi mah ah ka hon kiksak nawn ding, chih chiin. Huan hiai pen nang adinga chiamtehna ding ahi ding. Tukum in buh sang na sen ding ua, kum nawn in leng huai buh sang mah na sen ding uh. A kum thumna ah buh tuh unla, a at un, grep huante bawl unla, a gah ne un. Huan Juda inkuanpihte lakah a khosuak sunte bel a suklam a zungkai a, a tou lam a gah in a om nawn ding. A khosuak sunte Jerusalem akipanin a pawt ding ua, damlai dingte Zion tang akipanin a pawt ding uh. Sepaihte Toupa phatuam ngaihna in huaite a hih ding hi. Huaiziakin Toupan Assuria kumpipa tungtang thu ah hichiin a chi: Amah hiai khopi a hong tung kei ding a, hiai lai ah a thal leng a kap sam kei ding a, lum toh a kiangah leng a hong pai sam kei ding. A simna dingin lah leikulh a bawl sam kei ding. A hong paina lampi ah huai mah ah a kik nawn ding ziakin hiai khopi ah hong tung di kei ding, Toupan a chi. Kei ziak leh ka sikha David ziakin hiai khopi ka humbit ding hi, chiin a chi a. Huchiin Toupa angel a va pawt a, Assuria-te giahmun ah mi 185,000 a sisak a, huan zingkhang a mi a thoh uleh, ngaiin, misi luang ngen ana hi uhi. Huchiin Assuria kumpipa Sennacherib a pawt a, a pai kik a, Nineveh ah a om nilouh hi. Huchiin hichi ahong hi a, a pathian Nisrok in a pathian a biak laiin a tapa Adrammelek leh Sarezer ten namsau in a satlum ua, huchiin a taimang ua, Ararat gam ah a lut uhi. Huchiin a tapa Esarhaddon in a sikin vai a hawm hi.